Кавто-колмо валт Эрзянь Мастор газетань коряс. Мон те газетань марто умок сюлмазь. И монь койсэ те газетасонть кепедильть истят проблемат, конатне сюлмавить весе минек марто. Васенце проблемась. Течи кортасть, что этносы были сильные, более слабые, но мордовский этнос, эрзянский этнос сохранился до нашего века. Значит, были предводители, ульнесть прявт ломат, конатне ветясть те этносонть. И вот Эрзянь Масторось васенцеде кепедизе проблеманть, чтобы истят ломантненень путомс памятник. И пурныть ярмак, мекс мон теде кортан. Якинь лия масторга, тосто эрьва масторсо Площадьсэнть мазый таркасонть путозь памятниктне, конатне вети, ветизь те этносонть неень шкантень. Пачти те проблеманть, но властная структура теде а мари. А мари. И монь койсэ, минек весе эряви теде кортамс. Минек ульнесть паро ветицянок, конатне ветимизь те нациянть, те этносонть те шкас. Ламотне ёмасть, но эрзянь ломантне кадовсть те шкас. И вот ульнесть ветицят, и неть ветицятнень эрявить мельсэ пачте кирдемс. Те васенце. Омбоце. Мезе ломантнень эрямосто вечкевиксэсь? Кевкстема. Монь койсэ те келесь, конась эйкакшонть стявты пильге лангс, конась максы превть эйкакшонтень, конась кепеди ломаненть ваномс седе перть парсте. И вот омбоце те газетанть, куда мерить, лезэзэ покшолмазо пек пштистэ кепедить эти проблематне. Вейкияк газета, может, Саранскошсо и республикасо неть проблематнень, келень проблематнень а кепеди. А вот те газетась пек парсте, виевстэ, пштистэ кепеди те проблеманть. И секс мон вечксынь пек эти кавто ломантнень. Кавто эрзятнень вечксынь Катя марто сёвнан. Те вот омбоце проблема. У нас пек пштистэ кепедить газетасонть. Колмоце. Кие газета Саранскошсо, чтобы кепедевель те проблема, что тетятне, аватне отказавить эрзянь келентень. Васенцекс кепедизе те газетась. Алкукска, мекс бу эрзянь правдантень те проблеманть а кепедемс. Мекс бу известия Мордовии те проблеманть а кепедемс. Нет, сынь чатьмонить. Князьтя эрей проблемась кепедемс. А вот те газетась пек парсте кепеди те проблеманть. И, вот кепеди, а вот властная структурась а мари. А мари. Аж меня интересует, виевсты вешенин, сидя арсес. Ну и вот течи кортасть, что эряволь бы эрзят путомс во главе каких-то структур Рускорта. Мон уж кувать эрян. Ульнесть минек властной структурасы эрзят. Ну сынст пельде трёшникат, мезеяк арасить кодамояк лезэ. Мекевланг сынь сынсь лепштасть эрзянь келенть. Сынсь лепштасть. Вот пример. Монь пингстэ весе образованиянь министр, министратне ульнесть мокшт. Весе мокшт ульнесть. Теке марто эрзянь мокшонь школантень валгстызь, куда мерить, русский до плинтуса. А ульнесть мокшот. Минек ульнесь Астайкин, эрзя, Прочитайте Салмина. Мезеяк эзь тейть, сонзэ пиксэ кармасть велявтомо эрзянь ды мокшонь школатне рузонь ламонтень. И вот когда мон ве собраниясо максынь истямо вайгель, что а эряви теемс, потом эряви эрзянь план или национальный план кортыть, сеске, когда те чужеречтязь, монь лемдимизь националистэкс. Но теке марто те шкас все-таки кадовсь эрзянь келесь школасо, мокшонь келесь кадовсь школасо. Ней эряви седе виевстэ весенень, аволь ансяк те газетантень, весенень эряви седе виевстэ нолдамс эсенек вайгеленек, чтобы все-таки школасо эрзя ды мокшонь кельтне улевельть ладязь седе парсте, седе виевстэ. Но газетанть кисэ покш сюкпря. Кие парсте, вечкеде, кие тов. Сюкпря, Дмитрий Васильевич, что сы.